Ini. Jangan lupa aduknya nih. Ini. Oh, udah melek. Itu siwan itu untuk peredaran oksigen. Wah, Otak. nah cakep tuh emang. Ya, emang kendala sih itu emang. Jadi nanti kalau agak-agak lemot atau telomi Lebih lancar. Ngobatin. Makin. Habis itu pasti ini. Ya kan nih? Berarti yang oneng-oneng kurus dan ini. Nah, ya. hati dulu jatuh ke depan. Ini gini. Nah, jatuhin aja. Jatuhin. Tadi ada lah. Itu juga yang ketawa. Ini lah. Bagunya lemas. Yang ikut naik. Bagus itu. Tidurnya aja. Tidurnya lemes. Bahunya lemes ya. Habis itu ini. Aduh. Kalau udah gak mau. Kita dulu. Lagi menikmati dia. Kita tadi lagi. Parah ya, habis ini. Meh, gini. Aku tadi gini loh. Koci juga mau sih, koci. Nah, iya, kayak gitu ya. The final. Kaget aja di bahan percobaan. Kalau bahan percobaan. Ini biar kedengeran bunyi. Napasan dari hidung, buang dari hidung, jangan gigit lidah. Oke? Agak kebengkek ini gue. Musiknya mau ditarik lehernya. Tapi kecekek enggak kan? Aman. Ini aman ya? Oke. Hidung. Buang dari hidung nggak bisa. Terus lagi, yuk. Jangan terlalu cepat buang. Tarik napasan dari hidung, buang dari hidung jangan gitu. Bunyi tapi Astagfirullah. tenang. Ekor itu. Ya kan? Tarik kan?